זאגט מען נישט. so ס'איז אזא situation פון א שאך מאט. די מלבים אין די מגילה ברענגט אויפן פסוק, אסתר האט געזאגט איש צר ואויב המן הרע הזה, שטייט נאכדעם והמן נבהת מלפני המלך והמלכה. זי האט געזאגט, זי האט געזאגט דאס איז דער terrible מענטש, ער איז דערשראקן געווארן, פאר וועמען? פאר די מלך און די מלכה. זאגט ער, ער איז געווארן זייער דערשראקן, אבער לאמיר געדענקען, המן איז דאך בעניני דיומא געווען א גרויסער דיפלאמאט, א גרויסער פאליטיקאנט, ניין האט נישט געמיינט ניין, יא האט נישט געמיינט יא, וואס האט ער זיך אזוי דערשראקן, די מלכה האט געזאגט אביסל לשון הרע, ער האט זיך געקענט אביסל עצה געבן, ער האט געקענט דרייען, flip ן, אזוי ווי מען האט צוגעזען בימים ההם בזמן הזה. זאגט דער מלבים, אז ווען ס'וואלט נאר געווען דער מלך און נישט די מלכה, וואלט ער מיט זיין געשליפן צינגל געקענט מסביר זיין, ער האט נישט געמיינט קיין שנאה, ער האט געמיינט פאר די benefit of the government, was a way of putting pressure, אלץ וואס איך האב געזאגט אויף די אידן, ס'איז אמת, אבער ס'איז נישט, ער האט זיך געקענט א עצה געבן. די מלכה זיצט דארט און קען ער נישט דרייען, ער האט יא געמיינט, ער האט נישט געמיינט, אז ס'איז יא אמת, ס'איז נישט אמת, ער קען דאס נישט טון אין front פון די מלכה. ווען ס'וואלט נאר געווען די מלכה אליינס און נישט די קעניג, וואלט ער זיך געקענט בעטן להתחנן על נפשו, זיי מיך מוחל, איך האב נישט געוואוסט ביסט א איד, דארפסט פארשטיין, I had no way of knowing, איך האב גארנישט שלעכט אקעגן דיר, איך וועל עס change ען. די פראבלעם איז געווען ביידע זענען דארט געווען, אז ביידע זענען דארט קען ער נישט דרייען, קען נישט דרייען פאר צוויי אנדערע situations מיט איין נוסח אין front פון ביידע ווען ביידע קענען זיך ווינקען מיט די אויגן. קומט אויס די גרויסע פראבלעם איז געווען ווייל די מלך און די מלכה זענען געווען אויף איין מאל דארט. דאס איז והמן נבהת. פארוואס איז ער דערשראקן געווארן? לפני המלך והמלכה ווייל ביידע זענען דארט געווען אויף איינמאל.